Hako pusar pisar ningkan paroko anpeluni goborang longa pucang along ar long along kitip kiteng tekang ar namakum linalong an karbiang long life pen kahom ridam. Karbiang long along kijui kelanga dimpendang lo penang an purki mo hormu dopiklang. Setami pinier ni anta ketek dam long le mate kachini dam di dopiklang. Laswa joini nilitum karbiang long life ahin pen birta det kali lahaya purki mo hormuta rada thengno kiban kenang sot puajok jasimet nilituma pherangki bikrom terona hin pen chipaduk kropsi langsun pen danglo asona purki mo hormu karbiang long life kelang rada thengno wan pi bomlo lason tak taksi hako phusar phisar ningkan pharoko an pendoni arlong along kithip ke theng tekang arnama kumlin mate arnam pangthai arlong pu adimalong humri damsi karbiang long life kelang rada thengno puthot napaklang ponthulo Bangso arnam pangthai arlong laki socheng thenta constituency kaparlo nola sopen sambhetia hawarada gobor anglong aphuchong along si kedo Tangte bangso arnam pangthai kumlina phurki mo phutha klapen koman tu pensi rada tumke thekdam longma la so phutha ka bangle nilituma pherangki lapen hadak rong arar tumpen klarda alam arjik senang Adom karbiang long life kelang rat tum duan pinilitum karbiang long life timpen ilong adim manghu dam me phere dam me matha dam un e labangso matha dam lu puto de bidi jutkok titi Tame la sona hormuki long pon ili tum karbiang long live channel penalo exclusive report lo madu channel da paklang pon pelang nil tum la karbiang long team pen la da anil tum nang pale lo la daga bangke soseng denda constituency hakku pen kedo inglong ar lo kedo karbiara la tum along sidolo non nil tum karbiang long live team pen la daga bangke sambiti terang rong pen senso be arong la bangso adak goborang long pudo la bangso ang long puchong long sinil tum pedapadam nil tum na lulo ingram pik toward ave ning duglo la mangke towar kawi alam mangke stamil la lo nilitum karbiang long life team pen asona hormone nilitum research pen mate explore pen nilitum ke paklang ji karbiang long life ala tum ke paklang ji pu nilitum ka kira ke bori langsun pen chenglok asona hormone nilitum monuments ke long pen chenglok hakku hormu ke long pen chenglok arlong ke long pen chenglok ka hakku arlong ke long pen chenglok hakku ita ke long pen chenglok nilitum penang an explore pun lo la silason tak taksi pini nilitum la bangso senso be la pensam biti la bangso adak ingku borang long sini tu mapu long sidolo da bangso ing long manghu da me isi hormone li paklang poni da dak bang amekar tum kining ji pono teng polote ni cameraman pan paklang poni tu adungan ban naika nali deli mi cameraman pan paklang poni tu mang la lo karbiang long live kala tum hat la bangso ar long si mate la bangso gubora ang long apu long la bangso ar long dolo la bangso ar long si ar nam pang thai pu la bangso ar long mate murti isi kasi mar la puson thek pon long la si comment tu anna madin pen onela so hormu ke do la ke hakko pen pusi puru dak pusar pisar tum ke ningje hakko pusar pisar tum ningje teng bote hakko pen la so hormu do la si ma hudam me ke la dak inglong arit ke na tum nang thandu na teng pulote jirlo apor mate arni kichi la bangso arni la mangke arni lo na bangso arlong mangke arni puson si ke semar pon lo la pen la mangke arnam pang Hai pola bangso arlong lo la bangso di malong koma me metum aprang rit ke natum jirlo apor pote suarlo ase ke hang juno dak lason arjulong long pu jong si ke thak duno pulote amang lang no po kalite ko pineson bakse me che prang po mate ko pine lang litum sita me che prang po lason pirthe binak la dak na si arnam da sodak pusi pu la si la bangso arnam pang thai same edhogatum aprang la bangso whole body part anta kasemar pon mepik an sita me la lo edhogatum arlong taksi la bangso murti lo no pakpi ne pena kang chim pen pu pang thok ta pang thok pru masi penang hormu pana hok lo same la dak la so ni same no pak pen pang thok ko pine no pine se rup duta hai pu masi pang thok ta pang thok pru si la bangso arni nang na hormu ta phalang no da la si first century lo ne second century mate 18th century ne asama story pen langdam lo pute ko 2nd century pen ne sitame la lo ini tumbang karbi tumbang Columbus of Assam pulo sitame lahai hui hormu kona pensi nang ke plan ne la banke archaeologist department atum ke research pon kenang sot karbi long Thomas council tum research pon kenang sot lake ili tum history chini bek nang ji bangka di dun ya suhut na bang adi dunong le bel tenali tum mentu pensi la bangso dong hab habaran la bangso anam pang thai polang pon mentu pensi adulong na tum nang tu bihek la bangso anam pang thai polang mang ke nili tum dong hab Ucocelo, pute litum la karbiang long kang kami kismana kesar tumbang cethamjo la puson bang ke bihek tam stami arjudun long bon setami la bangso anam pang thai konasi ke doma
la so aples bang nilitum ha bihegan ko bang chinni tami kesar sartum non api nilitum themuchot dingmuchot mante pariso dona din pen bangke o amuk kubor anglong along sido labang suarman pang thaipu la sinilitum tami la so pen api nilitum tadak nang pale ji phan bor i lo habit ingna majo pustami nilitum wang bor i pen nang theklong lo la sinilitum nang karbi nganglong lo live labang so channel phan nilitum labang so karbianglong live kelang arab tumhan pasini nang patheklong nang punilitum labang so along lasin nang nilitum karbianglong live phan nang chuhang lo Denarong pen Bikram Teron Karbi Anglong Live